O jorao teisa ani hai norokni thani o sana muchungo. Tini TTAADC hapang bai o Tipra Idol Season 2 ni grand finale. Tini sabo bwswk tamo manlangno chwng siya. Phiyaba TTAADC hapangni bwkhak twi khe 2 lakhs check rwjaknai winner no. Tai logi o Tara Shankar Industries Private Limited ni bwkhak twi khe kaisa scooty, tai logi o kaisa trophy rwjaknai. First runners up no rwjaknai 1 lakh rupees check and logi o kaisa trophy rwjaknai, aboni logi o kaisa 48 inch ni TV kaisa rwjaknai, abo rwjaknai ES Group of Industries Private Limited. Boni yagulo second runners up tongnai. And second runners up manai kaisa trophy, 50,000 rupees, tai 50,000 rupees check mannai. Tai third, sorry, fourth mannai 15,000 rupees check and aboni yagulo fifth prize o mannai 10,000 rupees. Phari, o jorao ang koinai yango chini volunteers rokno bwskango phaina bagwi dakti khlaiwi. And takhuk tei bukhuk song, norok joto ready tongbaino ble? To witness the winner of Tipra Idol Season 2. Phari, ang yango bachasino. And ayang norok check nugwi mankhana, tai scooty ni chabi bo nukkhana, tai trophies yango logi o scooty bo tongo. And so, o jorao fifth prize, fifth prize, 10,000. Fifth prize o, fifth position o sabo phaikha, abono chwng nainai legranai. Ani yago already sokpaijak boroni numbers. Tai abo hai kheno Okay. Chini officials ni decision bai kaisa koimung chwng naraknai. Je second prize ni TV, 48 inch ni TV, abo tini yapharjak lakha, phiya salnwi ni yagulo abo winner ni thani o yapharwi rwjaknai. Phaidi o jorao chwng paithak ni simi phailiya. Puila, tinini winner no chwng sini nalaigranai. Boni yagulo twrwk twrwk chwng tai paithak ni tai baki details no chwng sana bagwi thanglainai. Ani yago tabuk bumung sokpaijak and a jora tabuk sokpaikha norokni thani o, chini thani o. And so, ang saimanya norok saida mankhana. Ani yango norok nuhurya phano wngkhana. Okay? But winner declare khainani swkang norokni kisa guess khnana muchungo. Ready? Let's listen to the audience. First prize o sabo mano hwnwi norok uansukmani? Kwbangma bumung bwskango phaikha, phiya surprise is surprise. And so, are you ready? One last time, everybody, Tipra Idol Season 2 ni winner wngkha. Blooms Mighty Reang! Let's welcome Blooms Mighty Reang here on the stage. And phadi o jorao bono prize yapharna bagwi ang nungwi naharnai chini TTAADC ni hapangni CEM Sir Purno Chandra Jamatia no. Nungwi naharnai chini sir no yango bwskango phaina bagwi, chini winner no prize money with scooty ni chabi tai logi o kaisa trophy and the scooty. Chwng joto ya bokhorok lainai, come on, please, everybody. Plumsmite Reang, the winner of Tipra Idol Season 2. O jorao belai belai khe hambai. Chwng Tipra Idol Season 2 ni winner no chwng prize yapharwi rwgrakha. Boni yagulono phaidi hinkhe chwng second. Chwng o jorao first runners up no chwng saimanlaiano tei sinilaiano. First runners up wngkha. Any guesses? First runners up mankha Ananta Jamatia. Come on, let's give him a round of applause. Bono prize yapharna bagwi ang nungwi naharnai chini borom gwnang Suhel Debbarma, EM, ICA, Sports and Youth Affairs. Chwng joto yapha khorlainai boroni bai, come on. Belai belai khe hambai. Bo wngkha chini first runners up. 1 lakh rupees, kaisa trophy, logi o. Boni yagulo 48 inch TV, bo tini manglakha, phiyaba salnwini yagulo abo yapharwi rwjaknai boni thani o. And second runners up, takhuk tai bukhuk song. Any guesses? Second runners up. Boni mung hwnkhe Ashmika Debbarma. Come on, let's give her a round of applause. Bono prize yapharna bagwi ang nungwi naharnai chini bwskango Sir Rabindra Debbarma, EM Education. Bono nungwi naharnai bwskango. Phari chwng jotono yapha khorlainai boroni bagwi. Bo wngkha second runners up, Tipra Idol Season 2. Belai belai khe hambai. And so, o jorao chwng taklai kebono khibiliya. Tai khoroknwi nono bo, tai khoroknwi no bo chwng rwnai hwnwi no chaitok laikha, TTAADC haphangno belai khe hambai ma rwo. Kebono kha swbailiya. Top five contestant rokno je chuktwi je mansak joratwi norok bo kaham no khlaikha hwnwi borokno je manmani yapharlainai. O jorao nungwi naharnai fourth position o Dinesh Jamatia. Come on, let's give him a round of applause. Bono prize yapharna bagwi. Bono prize yapharna bagwi ang nungwi naharnai chini borom gwnang Biswajit Koloi MLA. Bono ang koinai yango sakao, dangsao phaina bagwi, tai boni prize money no bono yapharina bagwi. Chwng joto yapha khorlainai, please, jotoni bagwino. Kebo kha ta thidi, kebo, jotono no chwng kha swbaiya twi khai borokno chubai rohornani chaitok laikha. Boni yagulono phaidi nungwi naharlainai chini bwskango Naphuti Jamatia. Come on. Fifth position o. And bono teisa hai se yapharna bai ang koina hanai. Chini TTAADC ni CEO IAS Sir CK Jamatia no ang koinai yango dangso bwskango phaina bagwi, tai o prize money no bono yapharwi rwna bagwi. Norok jotono nukkhana, bono chwng kebono yak bukcha khlailiya takhlaini salo.